W 1772 roku, w wyniku pierwszego rozbioru Polski, Puck został wcielony do Królestwa Prus. Władze pruskie zlikwidowały miejscowe struktury starostwa, a także rozebrały stary zamek pucki i resztki murów miejskich. Przez kolejne dziesięciolecia Puck należał do pruskiej prowincji Prusy Zachodnie. Został zaliczony do tzw. miast trzeciej klasy, położonych z dala od głównych tras i o niewielkim znaczeniu gospodarczym. Pewne ożywienie nastąpiło dopiero w drugiej połowie XIX wieku. W 1818 roku Puck ustanowiono siedzibą powiatu Krejs-Pucik w rejencji gdańskiej, co nieco podniosło rangę miasta. Zaczęły powstawać małe zakłady przemysłowe w Pucku. Działały m.in. 2 tartaki, 2 młyny, mleczarnia oraz mała fabryka maszyn rolniczych. Ważnym impulsem był też rozwój infrastruktury. W 1899 roku miasto uzyskało połączenie kolejowe z linią Gdańsk-Szczecin.